SMM Xaphooma soorrora. Isliminnu wo'ma amma'no ikkinonke gede rosiissannoti mitte doogo marichooti? Shariu doogooti, higgiggaatete doogooti yaate, yoote mini doogooti. Tini yoote mini shariu doogo isliminnu Quraanunni wossannayiti alame aqqefete afantino yoo mineeti. Gobbankerano Itophiyaho minalbaat afinokki manni hee'riha ikkiro tonahonsu sajjiina shoolunni diri hanaffe Itophiyu kiiro garinni tonahonsu sajjiina shoolu hananfe Itophiyaho shari'u firde mini loosayi keeshshino yaate, seeda diro yaate, xibbe diro gamba yaanno yanna giddoonni yaate. Gobbanke Federaalete Dimokiraase Ripubiliketenni uurrituhu gedensaanni IFEDIRI higge giddo quwa sajjiina shoole hizbaare ontete aana hakkii saenna lamalayina settete hizbaare ontete aana dana gangoyi mayi hee'raa gede Itophiyu giddo shari'u firde mini hee'ra hasiissasi yine ka'neentinni dana gangoyi yaate. Hakkuyi garinni xibbunna settayina sette hizbaare honsayina lame yinayihu federaalete shari'u yoo mini awwojamewo yaate. Itophiyaho federaalete uurritu kawa Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimmano qoqqowu awwajamihu gedensaanni uurrisino quwaho bayiriidi seerira sajjiina onte sajjiina sase hizbaare ontetenna layina sase hizbaare mittete aana Sidaamu giddono shari'u qoqqowi Sidaamu qoqqowi giddono shari'u yoo mini heedhawo gede seeru aana danaggangoye uurrinsoye yaate. Hakkuyi garinnino Sidaamu dagoowi qoqqowi mootimma shari'u yoo mine uurrisate fuleyo lallawi tonaa lee hizbaare tonaa sasetenni wole yaa mayyaate lamu kuminna shoolunni lamu kuminna sasunni yaate Sidaamu giddo shari'u uurriyo koye albaa loosayi noohu higgaawe ikkawo gede hajanjoye yaate. Koye garinni Sidaamu giddo onte onte zoone umi dirimiti shari'u yoo mine uurriyo. Kunino Hawaasa, Hawaasi quchumi giddo Taaboori sinu quchumira, hakkii saeenna Aliyye zooneeti yinayitera Tuulate kifile giddo loosaatera, Mereerimi Sidaama yinayitera Yirgaalamete, Wodiidi Sidaama yinayi zoonera Alatta Wondo, hakkii saeenna Soojjaati zoonera Daayye hee'rawo yaate. Shari'u yoo mini. Kuni shari'u yoo mini giddosi aqqafinoricho la'nummoha ikkiro ayeetano adhamate hajo la'nanni gede, ayeetano tidhamate hajo la'nanni gede, ayeetano qallawu hajo la'nanni qallawa murate hajo la'nanni gede, ayeetano qaaqquullu owaataanchimma la'nanni gede, ayeetano meentu fiixoominna Ayetano maatete fiixoomi aana noo hajo la'nanni gede, woqfete hajo la'nanni gedenna kuriuu la'nanni gede danaggagewo yaate. Kuni leellishahu maati? Isliminnu xaphoomanke ikkinota koye dee mangistete yoo mine uurrine ka'neentinni uyinannihu Quraanu ikkino daafira kuni leellishahu isliminninke xaphoomuha ikkino daafiraatina koye anfe baalunku horonsira hasiissasi yaate inshallah. SMM Xaphooma soorrora.